Omwegi ogu yaamanywa nka Onesmus Alinda obaire naashoma ekibiina kya kana aha ishomero rya Kitagwenda High School omu disiturikiti ya Kitagwenda niwe arikugambwa kuba aitsirwe ekitabwire abeegi bataahi be bakataahirira ekyaro kya Narugogo bakacwekyereza ebintu byabo abarikuteekateekwaho. Bakagiteekako obuteesa omuriro. Kurugiirira aha batuura, ogu naateeberezibwa kuba aitsirwe bwanyima y'okushangwa omu ishamba ry'ebikwijo. Ahu tuhikireho ahu tumusangire mbwenu na poriisi tushangire hatariho shagama hatariho ki aho n'omu maisho hari itwe batwetsire bwanyima titumanyire ekirugire enyima twahikaho twareeba omutumbi twareeba ki Twakwata omuhanda twakora ki? Twatandika kukora risaaki y'okuronda omuntu ogwo owaabo. Itwe tubaire turi aho twareeba baatweta obufu oku hafayo omuntu kandi ngu omuntu yaitwa gye ngu baamushanga omu musiri gw'ebikaijo kandi afiire. Hati ku tuhikire twareeba Itwe twatiina kuhikaho twateera poriisi, poriisi yaija yahindura omuntu yaamureeba, ku baamureebire baateera poriisi eya disiturikiti yaija beitu baagitwara nkahi nka poriisi. Twamanyisibwa ngu omwegi ogu abaire naaruga Mahoro kandi abeegi bataahi be barikumuhuriraho enzigu bookize amaka abiri, baacwekyereza ebihingwa hamwe n'okutwara amatungo. Bakaba bari aho buri babaire baizire okubanza baizire ekicweka hati baija eishomero ryona abaana baija besesaho batandikiire aha yangye okubanza babandize kuteera eka orwakabiri bareetsirwe aha baateera enju baateera eri tuza kureba tureeba emiriro yaayaka baagitwekamu emiriro. Beitu aba n'obu ebintu byabo bicwekyereziibwe, nibagira ngu bagwire omu rutaro rwabo kandi n'abantu baabo baaherize kukwatwa. Hati pooriisi egyezaho kucondooza hariho ebikaizo biri ifo okwo ngu eshanga ngu obundi babaasa kuba bamutemeire nk'omu bikaizo tibamanyire ahakuba tibatemire. Hati eshaaha ezo nangwa banyeta bambuuza enju ey'ahaifo n'ey'oha nti n'eya mukade. Bambuuza abakwikara nabo mbagambira. Hati ku baherize bagumamu nibacondooza. Hati aha muheru ku baherize oba baafuna amakuru g'okugira ngu ebikiizo abaire aine nk'ebikiizo nibyo bamutemiiremu, baacwamu baatwara omushaija wangye bakuteekateeka ngu n'ebyeye kandi bibaire bitari biitu. Nyine enkoko 50 omu twasangamu nk'enkoko Embuzi tinkamanyire tinkareebire nyowe eshaaha ezi mbwenu niiza turiire emihabo. DPC wa Kitagwenda Joshua Kankunda yaagamba aha kikorwa eki. Abaana okufeerwa omwana waabo akafa omu nfa etarikumanywa of course nibagira ngu akaba ari aheeru omu musiri gw'omuntu bashangire afiire baateera esimu ku baateera esimu twija kuhikaho twashanga ari omwana w'eishomero so far twakwatsireho abasibe babiri bari omu nkomo turikucondooza turaza kubagambira ebiraza kukurata omu maisho. Abatuura buri omwe ekikorwa eki yaakijumirira okwe. Heedimasita na bagyenzi be niwe arikuheedinga eishomero tashemereire kandi ntwire nimugambira abaana aba nyowe ndi chairperson ninyebembera etawuni egi ey'eruguru abaana aba ninkira kubeeba mbaine hariyo za vibes hariyo amabaara hariyo ebyahi ninkira kumuhitsyaho ripooti mugambira nti abaana aba ka nibaba bari omu ekiro nibaraba hi kwiza omu. Abaana nawe yarabamu n'omutaka hati iwe oragira ngu takurabamu nawe nari omutaka waitu akuhingura niiwe waaba oine aku oine nokamuha omwana nakora ki nagaruka aha ishomero. Amakuru aga Shakwa Timothy Mushabe.